Биыл ғана отандық телебағдарламалардың бірінде биөнермен талайды шаң қаптырған рензалық Жанболат Ертаевтың танымалдылығы бұрынғыдан да артты десек те болады. Оның өнеріне қазір біраз жан сүйсіне қарайды. Мұны білген әнші жұлдызды сәтін пайдалауды жөн санаса керек. Өйткені күні бүгін ол Инстаграм арқылы мынадай пост жариялады. Онда кей-поп индустриясын дамыту үшін үлес қосқысы келетінін айтқан. Сондықтан қазір өзінің атынан ашылған мектепте биден сабақ беретінін хабарлады. Жанболат әрбір қатысушыдан 12,000 теңге алмақ. Егер аяғында жерге тигізбей билеймін десеңіз, барсаңыздар болады. Ендеше іске сәт.